Küsimus. Kus asuvad maailma stressivabamad lennujaamad? Loomulikult mitte Põhja-Koreas, kus ainuüksi ühe turismilennuki maandumine tekitab julgeoleku meestele tohutut stressi. Õige vastus on ikka Eesti. Tallinna Airport GH on lennundusteenindusettevõte, kes aitab Tallinna lennujaamas ja Tartu lennujaamas lihtsalt lennata. Vastutustundliku ettevõttena saame me aru, et panustades töötajatesse võidavad kõik kliendid, mis veelgi enam kliendid, ehk siis meie puhul reisijad. Lisaks rahulolevatele reisijatele on juba 10 aastat Tallinna ja Tartu lennujaamades tegelenud ettevõte ära teeninud ka lennufirmade respekti. Lennufirma teenib raha siis, kui lennuk on õhus. Mida rohkem lennuk maa peal seisab, seda suuremad on kulud. Meie aitame lennufirmadel raha säästa. Lennukite helikiire teenindamise eest vastutab ettevõtte lennuoperatsioonide keskus, mis töötleb läbi igat lendu puudutavad pisidetailid. Meie ettevõte saab Tallinna lennuväljal hakkama kõikide lennukite teenindamisega. Alates riigijuhtidest, erilendudest, sõjaväelendudest, kaubalendudest, ambulantslendudest, lõpetades pisikeste eralennukitega. Kõik nende lendude meeskonnad, reisijad ja last on meie teenindada.